shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re ai. Dai ni, ngai shawoi hkan gaw ndai shinggan na ga shadawn nau n tsun ga, adim ngai dai ni gaw ga shadawn hte hpang mayu hku re. Amjaw dai ngu sa ya hte, ndai ngai na ai, ngai na la ai mungga rai nga, dai hpe ngai bai ginlen ai hpung tsan rai sai ni. Sara Jan Mai Kawng hpung up sara, Sara Jan Law hkawn ai mungga gaw, shi jaw ai ga shadawn gaw ngai tsawra mi dabaw chya mat ai hku rai. Rai gaw, ndai, dai ni na hte ga baw rai nga ai Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 10 kaji 27 hte mung tsawmra mi gap ai, kai ai re hku rai nga ai, dai majaw dai ga shadawn hte tsun mayu ai. Dai jang, myit anhte hti sai, Chyum laika gaw mahta nna, mungga ga baw gaw Madu a nsen madat chye ai sagu ni, ngu na ai ga baw hpe hkrum la ai. Sara tsun ai ga shadawn grai dabaw chya ai, yupti ma gai nga, hku rai nga, Jan Mai Kawng gaw ai myi mu jawng nga anhte yawng chye i, myi mu jawng gaw she, Zaw Awng hte Reji ngu ai hkan la hkawng ai myi mu, u rem ma ai, u rem re she, lana mi gaw, u mat mat ai hku nga, lagu ni, lagut ni lagu ma wa. Nhtoi htoi mahka du wa timung, Zaw Awng gaw n re law, Reji e, dahpawt gaw anhte u goi ai nsen, u la goi ai nsen n na law, ngu yang she, Sara Abram yung gaw, wulawng chyinghka mung hpaw taw, u mung langai pyi n nga taw, a yan dai kaning chye di na i, kanama mi gaw, myit ra sai wa, aw htumbu ta na, myi mu ai lang ai hpe shaga la, nye u ni yawng mat sai. Yang gaw, u tam karum re, kaning di tam na chyit chyap i. Rai jang, dai ngu shaga yang, htaw, u goi nsen na ra. A, ndai gaw na nye u nsen na sai, ndai de rai sai, ndai de rai sai. Sa ten sa ya ga, sa. Hkan yang she, u bai n goi mat ai. Atim shi shaga ngu ai, shi mung shaga let, shi a ahta hte u ni hpe shaga nsen hte lam yang, sengke de hkan jawng ai. Shi shaga nsen na gaw u goi wa hku rai nga, ndai rai sai, ndai nta rai sai, ndai nta rai sai, dai nta gaw shang, kaja wa sha, htaw, u ni rawng taw nga, nu mana, u nta mana u raw ni mahkra dai gaw hpring hkra rawng taw. Rai jang she, dai ngai na u re, nang na u re nga, gara hku nye nta wa shai rawng taw nga, na u re nga, nang gara hku sakse madun na, ngai lu madun na, ngai lu madun na. Dai nta madu wa dai myi mu Zaw Awng shaga magang, u ni garu magang, rai hku rai nga. Rai jang she, ndai gaw ai, laklai ai langai mi gaw, u ni gaw Zaw Awng a ga hpe nsen hpe atsawm sha chye na, dai hte maren Zaw Awng shi mung, shi u ni a nsen hpe atsawm sha chye na, kai nang gaw nang hpang sum le, nang na u re ten jang, nang kaning di sakse madun na rai. Kaga anhte ni u yang, di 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 nga dai hku tsun e, Zaw Awng nga dai hku ni ta? Hpa hku jaw hku sha ta? Shi hpa hku shangai sha, u ni dai yu, ndai nye u re, u yawng bai lu la ai. Nga shi ga shadawn jaw hku rai. Ngai gaw ndai hpe grai dabaw chya, nanhte gaw ngai grai sang lang hkra n chye tsun dan ai majaw, dabaw chya yang chya, n chya yang chya, ngai gaw grai dabaw chya. Rai nga yang e, dai ni ndai hta mahta na, hpa baw tsun mayu wa ta ni yang, Karai Kasang a mungga shing n rai, Madu Yesu Hkristu a nsen, shing n rai, dai ni anhte nawku hpung a nsen, ndai ni anhte langai kaw langai hte langai kaw e du ai wa n bung ai, na ma n bung ai. Rai timung, mungga hta tsun ai hte maren nga jang gaw, kaning nga nsen mi rai rai, madat chye ra ai lam, sagu ni hte sagu rem ni shada da myen ga wa ap yan ai lam, nsen chye na ra lam hpe, ndai gaw atsawm sha, ngai langai hku na gaw sharin na lu re. Re shaloi gaw, ya ndai gaw anhte myit dum mai lam, Madu a sagu ni, Madu a nsen hpe madat chye sagu ni ngu shaloi, mi ya tsun ai hte maren, kalang hte kalang na nsen ni n bung ai, n bung ai shaloi gaw, kaning re ai nsen ni nga nga ta ngu shaloi, nsen gaw grai hpan law hkra nga ai. Rai timung, ahkyak ai gaw, nambat langai, shaga la nsen re ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu anhte hpe shaga ai nsen, Mahte kabu gara shiga laika daw ba 4, kaw ai tsun ai ga, hpa baw ta, nye hpang hkan rit ngu ai ga, ndai gaw shaga la ai nsen. Kalang lang anhte ndai shaga ai nsen hpe n na kau dat. Nawku jawng sa wa marit ngu ai nsen n na kau dat. Shaloi gaw, nawku ngut ai shaloi du kun, hkrai ya dai ni mung, dan e nam sa sa nga. E, tsawmra meeting n du hpe yu yang e, ran rau rai taw hpe yu. Karai Kasang a mungga ngu ai nsen hpe wa, n na hkrawk, sa wa marit ngu na shaga, n na sha, shalai kau ai ahkying aten ni, grai law hkra nga ai. Hpa majaw ndai shaga ai nsen hpe n mai shalai kau a ta nga, shaga ai nsen gaw nang ngai hkrum lu na matu re. Mahte 5 gara 11 daw 8 gaw tsun ai. Dai re, hkrung na matu shaga la re, nang si htum mawa na matu shaga ai n re ai. Lama shaga la ai nsen ndai hpe n na kau dat ai rai jang gaw, jasi mai tai wa ai, ngu nna Yesu gaw dai hku sharin ai hpe mu lu. Dai gaw nambat langai, anhte atsawm sha na nan na, chye nan chye la ra, anhte na nan na ra nsen re ai. Nambat lahkawng nsen gaw hpa baw ta, sadi jaw ai nsen re ai. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 2 gaw rau, Adam and Ewa hpe tsun ai. Dai nga manga namsi mahkra mai sha ai, rai timung, dai kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai hpun hta na chyawm gaw, hkum sha mi, ngu na tsun ai ga, ndai gaw sadi jaw ai ga rai. Dai ni na prat hta gaw, dai zawn nga na hkum sha mu, ngu na tsun ai ga n na sai. E, lamu kasa mung dai ni anhte hpe dan na wa tsun na lam ma n nga sai. Rai gaw, dai ni na ahkying ten hta sadi jaw ai nsen gaw kanang na mai pru na rai ta? Alak mi rai na, nang hpe ngai hpe sadi jaw na lam n nga. I, ngai nang gaw ramma ni hpe, ramma ni zuphpawng hkan e hkring hkring tsun. Ramma langai a prat hta rai jang mung, kanu kawa hte tsan gang taw nna, nang hpe hpa na masha kadai mung n nga. Dai hte maren anhte kaw na hkawt e, anhte hpe hpa na masha n nga. Ga law saw na sha nga, hpa na masha n nga. Ga law saw masha chyawm gaw hkrai nga, rai timung, nang hpe kaja nang hpa masha. Rai jang gaw, ndai zawn re lam ma na, hkum sha mu, ngu na sadi jaw ai nsen, hkum galaw mu, ngu nna tsun dat ai sadi jaw ai nsen, ndai tam n na kau ai rai jang, Adam and Ewa hpe Yehowa Karai Kasang tsun ai gaw, nan teng teng si na re, ngu ga. Ya dai ni gaw si lam hkrai tsun taw sai le. Nambat langai shaga la nsen n na jang ma jasi re ai. Hkrung na matu shaga la nang hpe, si na matu shaga la ndai, hkrung na matu shaga la ai. Ya sadi jaw ai, nang si mat na hkrit ai majaw, lama na sadi jaw ai nsen hpe n na kau jang, teng teng si na re ai. Dai gaw sadi jaw ai ga. Nambat masum, matsun ai nsen, ndai hpe anhte chye na ra ai. Lama na matsun ai nsen lama n na rai dam jang mung da, shinggyim nli pyi mat mat mai ai. Nang hkrit na zawn, dai mung si lam rai, nli pyi mat mat ai. Shinggyim nli pyi mat mat na re ai. Noa hte nta masha ni hpe Yehowa Karai Kasang matsun ai. Sanghpaw galaw mu, lama na ndai Karai Kasang matsun ai. Noa hpe Karai Kasang matsun ai ga hpe Noa lama n hkan galaw ai rai jang, dai ni ndai mungkan gaw ai, shinggyim nli naw mi di nga na kun, ngu na myit yu mai hpe du ai. Dai majaw Karai Kasang a matsun maroi ga gaw, galu kaba law htam wa na matu, matsun ai ga re, ndai nsen hpe na nan na ra ai, ngu ai hpe mu lu hku re. Rai gaw, kaning ngu na matut nna tsun a ta? Ga sawn sanghpaw galaw ai shaloi, gumhpraw hpun hte galaw mu, ngu na tsun. Hpung masha tai ai rai jang, nawku sa mu, mungga madat mu, Karai Kasang a man e sit shang mu, daw jau mu, shakawn mu, kungdawn mu, akyu hpyi mu, Chyum laika hti mu, ngu matsun ai ga ndai. Lam anhte ga ndai n na rai jang gaw, shinggyim nli pyi mat ai. Ngai gaw hkrit, na hkrit ai. Ndai hku re ai. Ndai ni, ndai matsun ga mahkra gaw, marai langai ngai wa hkrang kaw na sa marawn jaw ai n rai. Karai Kasang a matsun ga re. Ndai matsun ga hpe na la mu. Jahtum na ga baw gaw, shingran jaw ai nsen hpe, dai ni anhte na ra ai. Kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika gaw shi tsun, ngai hpe shi galaw amu bungli shagu gaw, dai langai ngai a galaw ai Karai Kasang e tsun yu gaw, dai Madu Yesu Hkristu a shaga ai nsen hpe madat nna, shi ndai amu galaw ai re ai. Grai hkum zup ai, sakse hkam ga. Shingran jaw ai, dai shingran kaw mahta nna, shi magam bungli galaw ai shaloi, ga shaka ningnan a malawng maga Chyum laika hpe, kasa Pawlu ga, shi shingran ga a madat, Karai Kasang a shingran ai nsen shi hpe jaw ai shingran nsen ndai hpe madat nna, magam bungli hpe galaw wa ai. Shaloi shi gaw manu mana awng dang ai hkrun lam byin ai. Galoi kaw na gara hkying ten kaw na, shi shingran ga dai hpe na hpang a tang gaw shaloi, Damasku lam kaw ai kasa laika daw kaba 9 kaw rai. Damasku lam kaw ai lamu kasa e gumra ntsa kaw na htawng jahkrat ai shani kaw na, shingran ga dai hpe shi na ai. Dai ni anhte hpe kalang lang Karai Kasang, Shawlu ngu ai grai n shawp ai aprat hkrun lam kaw ma hkawm sa nga ai shaloi, Shawlu hpe e gumra ntsa kaw na htawng jahkrat ai zawn, anhte hpe mung alang lang htawng jahkrat sai re. Rai timung, lam ana dai nsen dai lam a anhte, shingran dai lam a anhte n na kau ai rai jang gaw, kasa Pawlu zawn re na anhte Karai Kasang myit du myit dik ai hkrun lam de hkan nang lu matu gaw, n mai byin na n-hte, ngu ai lam ni hpe myit dum lu na matu re. Dai majaw, ndai ginchyum na myit wa ga mayang mi sha anhte ga hpaw kaw hpang ai ga shadawn, Zau Awng a u ni yawng shi nsen chye na, ya dai ni anhte dusat re ai u pyi naw gaw, Madu a nsen hpe chye na na, hkrung lu ai, lawt lu ai, nga, lagut a lata kaw na lawt ai. Dai ni anhte mung Madu a nsen nta ma lagut a nta kaw na n lawt ai lu. Dai hpe anhte shingran mu ra hku rai nga, myit dum ra hku. Zau Awng a nsen na majaw, dai u hkan nu wa ni, htaw manap gat kaw lagut ni sa dut sha kaw na lawt ai. Dai ni anhte hpe mung lagut ni dut sha kaw na matu ready rai taw nga, ahkying aten ni law. Dai kaw na lawt na matu gaw, Zau Awng zawn re nta madu wa, myi ma n mu timung, nsen hpe mada nna, hkan nang yang chyu sha, anhte taw na re, ngu ai hpe myit dum lu na matu re ai. Dai majaw, nang kaw du ai nsen gaw, sadi jaw ai nsen re kun, shaga ai nsen re kun, shing n rai, matsun ai nsen re kun, shing n rai, shingran jaw ai nsen re kun, kaga nsen grai law nga ai. Nsen gaw hpan hpan na, ndai grai law hpan re gaw, nang kaw du ai nsen gaw, hpa baw rai kun? Ndai hpe dai ni anhte gaw myit dum ra. Dai lam a n dum jang gaw, mi hta le tsun ai hte maren, Abraham zawn re, Karai Kasang a nsen hpe madat nna shi galaw, shi galaw ma wa hkrun lam ni mahkra hta, htum hkra madat ai da, Abraham gaw. Htum hkra madat ai majaw, dai ni ten du hkra, Ningpawt Ninghpang laika gaw tsun na, chyeju daju tai ai, ngu ai, mungga gaw dai ni anhte gaw, Karai Kasang a nsen hpe lama anhte mung htum hkra madat ai rai jang gaw, anhte nlang chyeju daju tai na re. Sape ni Yesu a nsen hpe madat, sa wa rit ngu shaga la ai nsen hpe hkan nang nna, tinang kaw e lang tawn da, lang rung lang rai mahkra hpe kabai kau da na, masha hpe hkwi ai amu bungli galaw gaw, dai ni hkret anhte man e sakse tai sai. Adam yan Ewa, Karai Kasang a nsen sadi jaw ai ga, madat ai kun, madat ai kun, madat jang gaw, ya na jan re i, yubak n byin ai, ati n madat ai majaw, yubak byin lai wa sai, ngu ai, ta daga i, anhte na sai, chye sai. Rai gaw, dai ni na ahkying ten hta, anhte gaw Karai Kasang a sadi jaw ai ga hpe, nsen hpe, na kun, na jang hkan galaw sai kun? Noa hte nta masha ni, Karai Kasang a matsun ai nsen hpe, na la na hkan galaw a marang e, mungkan ningnan hpe bai shalat sai. Dai ni anhte Karai Kasang a matsun nsen n na jang, anhte a shawng lam gaw ai, ningnan byin wa na lam, jat wa na lam, galu kaba wa na lam, lawt na lam kaga n nga ai, ngu ai hpe, sharin la lu na matu re. Dai hte maren mi hta tsun ai kasa Pawlu zawn, Karai Kasang a shingran ga hpe na la na hkan galaw a marang e, mauhpa amu bungli law law hpe anhte man e galaw dan sai, dai gaw sakse re. Rai jang ya anhte TKBC nawku hpung masha ni a matu, hpa nsen ni ngoi nga ga, man e mung e tsun sai, Jubili nsen ngoi hpang sai, na i? Dai rai nga, Jubili nsen gaw ngoi hpang sai, na sai kun? KBC ni gaw moi ya mung e tsun sai, Jaw Ja Jubili ngu ai nsen ngoi sai. TKBC a matu 25 ning gumhpraw Jubili ngu ai, ya lani mi jan hta nsen ngoi sai, na sai kun? Laman na rai jang, nang kaw na ai nsen gaw, shaga la ai nsen re kun? Shing n rai, sadi jaw ai nsen kun? Shing n rai, matsun ai nsen kun? Shing n rai, shingran jaw ai nsen re kun? Gara nsen mahtang ang ai kun? Dai nsen ni hpe anhte madat la rai na, anhte shawng lam de sa wa ga ai rai yang, kaja wa dai ni anhte gaw, dai nsen na hte maren, anhte hkan galaw ga jang, law htam ai, lawt ai, awng dang ai, grau na kabu gara hpa lam ni anhte hte hpring wa na re ngu na, n law n de mi n-gun jaw let hpung ting kabu re. Mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.